Hola, soy la señora Groner y hoy vamos a aprender cómo leer y pronunciar el sonido de la letra G en inglés. En inglés, la letra G se llama G. Dígale conmigo. G. This is the letter G. Este es la letra G. G. En inglés, la letra G tiene el sonido de G. Así. G. Muy bien. Para pronunciar el sonido correcto, tengo que empezar con la boca abierta un poquito. Tengo que poner mi lengua arriba en la boca y abra la boca un poquito más. Así. G. Hazlo conmigo. G. Muy bien. Ahora vamos a practicar. G, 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 G. Muy bien. Una palabra muy común que comienza con la letra G es good. Bueno. G, G, good. Good. Bueno. Otra palabra que es muy común que comienza con la letra G es grapes. G, G, grapes. Uvas. Grapes. Grapes y good. Good grapes. Recuerde, en inglés, la letra G se llama G y tiene el sonido de G. G says G. G, G, G. Gracias por venir y gracias por aprender conmigo. Ojalá que nos vemos muy pronto.